sakenn de nou ankor e ankor. Amen. E seswar, nou pe terminn nou premie seans de sa letid lor la liberasion de lespri. Alelouya. Gloire au Seigneur. Alor, le brizman de nou lom exteryer e la liberasion de nou lespri. Kar nou lespri bizin libere, parski se enn lespri nouvo ki Bondie linn met dan nou, me nou let charnel ki apel nou lam, li rod pran le desi, li rod dominn nou pouki nou pa delivre, pouki nou pa beni, pouki nou pa geri kan nou malad, pouki nou res toultan esklav. Hein? E Satan kontan sa zwe la bien, tre, tre bien, parski sa aranz li. Hein? Kan nou lom exteryer, hein? Pa sa lekor la ki apel lom exteryer, hein? Fer bien atansion, ou konpran sa koumsa, anba lao, sinon, hein? Se sa let charnel ki ladan la. Trouve la? Alor, kan sa let charnel la pe pran le desi, pe kontrol nou, Satan kontan. Lerla li profite, li anvoy so bann demon, so bann espri inpir pou vinn souy nou ankor plis e pou kapav detrir nou ankor plis. Zot pe konpran sa bien? Me tandis ke nou lespri, se sa lom spiritiel, lom nouvo, ki nou nesans dapre par le Saint-Esprit, nou nesans par, nou nesans, enn lespri ki nesans, enn renet, dapre Jean chapitre 3, le verset 6, 7, 8, nou trouve, sa lespri ki nou ti ena la, Bondie finn anlev li, inn tir li kategorikman, inn met li deor. Sa lespri ki nou ti ena avan ki nou rankontre Zezi la, lespri la, li nepli la. Li pa la. Ou trouve? Me nou let charnel, inspire par le diab ek so bann demon, fer nou krwar ki nou ankor parey. Zot pe konpran sa? Lerla kan nou pou krwar sa mansonz la, lerla apartir la ki zot gagn pou detrir nou. Zot trouve? Kan ou pa konn laverite, parski Zezi inn dir, "Vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous affranchira." Kan ou pa konn laverite, lennmi pou touzour pietinn ou. Trouve? Rapel ou bien touzour sa ti zistwar, sa kwizinie kot lerwa la. Ou trouve? Alor donk, kan linn al pran konsians ki fodre li al koz laverite avek lerwa, e linn libere totalman, e sa ti kolo, ti bandi ki ti pe fatig li la, arete fatig li. Zot pe konpran? Alor donk, li parey pou nou osi, hein, kan nou pran konsians larealite de lakrwa de Zezi Kris, kan nou pran konsians larealite de lamor de Zezi Kris, non selman nou pran konsians so realite, me nou pran konsians kifer linn mor, akoz kisannla linn mor, dan ki plas linn mor, dan plas de ki linn mor. Kan nou al pran sa konsians la, nou pe fer bann pa zean dan nou sali. Zot pe konpran sa bien? Kan nou al pran konsians kifer Zezi inn resisite, pou ki rezon li pa finn res, lamor pa finn anglouti li totalman, lerla nou pou trouve nou fer bann pa zean, zot trouve la, dan le sali, sa sali ki Die finn donn nou, finn met a nou dispozision plito. Parski boukou krwar, ena bann mansonz ki deor krwar kouma nou batize, nou sove. Le batem, li enn konpleman, me se pa batem ki sov nou. Dir tou sa bann oter ki koz, ki dir batem sove la, dir zot vinn get mwa. Dir zot pa per, vinn get mwa, vinn prouv mwa dan Labib kot batem sov enn dimoun. Zot trouve la? Batem, li enn konpleman dan nou sali. Me seki pli inportan, le number one, se larepantans. Amen. Sa repantans la, nimero 1. Amen. Ki sa sertil kikenn inn al batize avek tou so bann move demon, so bann lespri, li ankor serir so bann mesanste dan li? Enn kikenn koumsa, li vwe a lamor, Spiritiel vedir li vwe a lanfer. Zot trouve? Me kan nou repanti, hein, larepantans, li vinn dan natir. Zezi finn donn nou sa natir repantans la pou nou rant dan so natir di pardon. Kikenn ki pa repanti, zame li pou kapav pardonn so prosin. E malerezman, samem bann dimoun ki vinn pli boukou devan lasenn pou vinn dir ou, to bizin pardonn lezot, to bizin pardone, me li, li pa pardonn ditou. Zot pe konpran sa bien? Li bon nou arive, nou sezi sela. Pou lanatir Zezi Kris pran plas dan nou, fodre dabor ki nou repanti reelman. Kouma boukou pe ansegne zordi, hein? Nou fer enn ti lapriyer repantans. Dir Zezi, vinn dan mo leker, pardonn mwa, alelouya, amen. Koumadir inn kwi enn gato kanet, inn kwi enn gato koko. Koumadir dimoun la fini, sove la. Zot trouve la? Tousala se bann zistwar banal ki lezom rod ranplas larealite de Levanzil. Zot pe konpran sa bien? Levanzil vedir bonn nouvel, me pa ninport ki bonn nouvel. Levanzil vedir labonn nouvel ke ena kikenn inn pey enn pri pou ki mwa mo libere, pou ki mo viv lib, pou ki mo kapav viv an bonn sante, mo viv dan lape e dan lamour. Zot pe konpran sa bien? Me labonn nouvel pa vedir mo vinn montre ou bann teknik pou gagn lakaz letaz. Labonn nouvel pa vedir mo vinn montre ou bann teknik pou ou gagn, hein, pou gagn, ou aste enn gro ta transpor, enn filwar transpor. Ki Die pa kont nou gagn tousala. Li bon nou konpran sa. E se enn mesaz inbesil ki fer ou pas letan ale al demann Bondie sa bann kiksoz la. Parski an realite, le sali se enn package. Mo'nn deza ansegn li a maint repriz dan tou pei mo'nn ale, mo'nn touzour ansegn sa. Levanzil se enn package. Li bon nou konpran sela. Levanzil, li enn package. Dan sa package la, ena tou ladan. Eski nou kler? Zot pe konpran sa bien? Li parey kouma ou'nn aste, ou'nn met enn package lor ou telefonn mobil. Ou trouve? Dan package la, ou gagn pou call dimoun, pou telefonn dimoun. Ou gagn pou vey nouvel dimoun osi lor internet. Ou gagn pou al dan tou bann pei, ou louke, ou gete enn tipe an Izrael ki pe fer an se moman, Lafrans, lot e lot. Dan package la, ena tou. Enn package, se enn package. Enn package, sa, le sali, se enn package. Ena tou ladan. Tou seki ou bizin pou viv lor sa later la ziska ou dernie zour, dan sa sali ki Die finn ofer ou la, ena tou ladan. Pa zordi ou bizin al mandie kouma bann mandian, ena dir plore avek larm, bizin vers larm, Bondie bizin get ou vers enn gro ta larm pou li exos ou lapriyer. Tousala se bann rakontar dezom, bann mesanste de Satan ki inspir bann zom pou vinn rakont zistwar. Zot pe konpran sa bien? Eski nou lamem? Le sali, se enn package, tou inn fini fer, tou fini prepare par notre Papa Tout-Puissant. Par notre Papa Tout-Puissant. Li parey sa package la kan ou pou al kot Emtel, ou pou al kot Orange, peu importe, kan ou pou met sa package la lor ou telefonn, se pa ou ki prepar package la. Se laba dan bann biro santral la vini prepar package la, pou deki ou met sa valer la, ou gagn sa privilez la. Eski ou konpran sa bien? Li bon ki nou konpran le sali. Le sali, se kiksoz ki osi sinp, pli sinp ke lasinplisite, me lezom par zot mesanste de ker, zot banditism, zot inn fer dimoun tranble, samem ki zordi boukou dimoun swa inn ale, swa si li la, li viv ek so lavi ansien, so lavi pouri e malprop. Zot pe konpran sa bien, zot? Eski zot pe konpran bien? C'est beau de vivre pour Jésus. C'est très, très beau, beau de vivre avec Jésus. Kan nou avek Zezi, c'est extraordinaire. Enn lavi de reisit. Dan tou seki nou fer, nou reisi. Trouve la? Me fodre nou obeir so komannman. Nou konpran sa bien? Fodre nou obeir so komannman. Alelouya. Wi. Ok la? Vwala. Si nou pa obeir le komannman de Zezi, nou pa dign pou dir ki nou kontan li. Parski dan Zan sapit 14, le verse 15, Zezi pou dir, "Si vous m'aimez, gardez mes commandements." Nou lamem? Amen. E dan sapit 14, touzour dan le liv de Zan, dan le verse 23, Zezi pou dir, "Si quelqu'un m'aime, il garde ma parole. Et mon Père aussi l'aimera, et nous venons, nous manifestons à lui, ou nous révélons à lui, et nous faisons notre demeure dans sa maison." Alléluia. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Wi. Alor, li bon ki nou arive, nou konpran sela. Li bon ki nou arive, nou sezi sela. Li pa depann de nou. Li depann de lev de Zezi Kri. Trouve? Alor, boukou dir mo fo profet, mo fo ansegnan. Wi, me mo kapav dir ou, depi ki mo'nn met mo lipie a Lil Rodrig, mo'nn pres ki Zezi Kri, e pa ninport ki Zezi, Zezi ki'nn mor lor lakrwa e ki'nn resisite dantre lemor. Amen. Le Zezi ki sov limanite, sa ki mo'nn touzour prese. Kan nou pres laverite, nou gagn bann tit ki nou bann fo. Trouve la? Me tou seki pe vinn rakont ou zistwar, pe donn ou teknik kouma fer pou vinn materyalis, sa zot, kouma dir, zot enn bann bon profet. Zot pe konpran sa bien? Me mwa, mo konn Zezi Kri ki labaz de tou. Kan mo ena Zezi dan mwa, mo ena lakaz letaz, mo ena bann filwar transpor, mo ena gratsiel, mo ena gran gran vwayaz. Kan mo ena Zezi Kri, mo ena tousala. Li pa enn zafer pou mo al mandie kouma bann mandian pou al demande. Enn kretien pa sipoze mandie. Zot trouve? Kifer mo pe pran letan mo explik zot tou sela? Parski li form parti dan nou lavi. Avan ki bann disip ti gagn lord avek Zezi Kri pou zot al fer mision, Zezi ti ansegn zot kouma priye. Dan so lansegnman, Matie 6, dan so lansegnman, Zezi ti dir zot kelke soz ki'nn tous mwa boukou. Li dir, kan zot priye, pa fer kouma bann payin. Zezi dir, kan zot priye, pa fer kouma bann payin ki krwar avek long long litani, avek gran gran dizenn saple, zot krwar zot pou obliz Bondie exos zot. Zot pe konpran sa bien? Zezi dir dan so verse 8 la, li dir koumsa, wi, dan verse 8, li dir koumsa, "Ne rabâchez pas." Dan franse kouran, Labib franse kouran, li dir, "Ne rabâchez pas comme font les païens." Zot trouve? Zot krwar akoz zot miltipliye parol, Bondie pou gagn per zot, pou exos zot lapriyer. Pli to koz pli tigit avek Bondie, pli to lapriyer pli exose. Pourvi ki li sorti dan to leker. Pourvi ki lapriyer la li vre. Pourvi to pa pe invant lapriyer. Zot trouve la? Alor donk, tou sa, seki mo pe dir ou, sa bann erer ki ena dan lekor de Kris la, tou sa bann kiksoz mo pe rakont ou la, se zis parski ena enn kategori kretien ki pa dakor ditou le brizman. Zot pa dakor et brize, zot natir exteryer brize pou ki natir interyer sorti. Zot trouve? Sa parfin ki ou pe mete la, sa parfin ki ou pe aste gran pri la, si pa ti briz li, pa ti trengn li, hein, ou pa ti pou zame gagn sa parfin la. Trouve, si li ti res dan so pie antie, pa touse par personn, li ti pou pouri laba mem. Zot pe konpran? Ki apel roz, hein, mo kontan parfin roz boukou, Me si sa roz la res dan so pie, li pou sek, li pou pouri lamem, li pa pou zame donn, zame li pou larg enn parfin. Me se akoz ena bann kikenn ki pe trengn li, pe briz li, lerla so parfin sorti, lerla mwa ek ou nou al aste, nou exist kan nou aste nou. Demann roz la ki dimal, ki kalite dimal li gagne pou li fer ou gagn bon. Al demann roz la, ki kalite dimal li gagne pou li fer ou gagn bon. Ou nek gagn bon, ou kot ou pase, tou dimoun pe vire get ou akoz ou met enn bel parfin. Zot trouve? Abe, li parey avek Lesegner. Bann kikenn ki les zot brize, sa bann kikenn la, zot parfin li repandi. Dimoun konn zot plis. Dimoun kontan zot plis. Dimoun atas ek zot plis. Zot pe konpran, parski tou dimoun kontan bon parfin. Me enn kretien ki pa brize, li ankor brit, li pouri, li malprop, li santi move loder, bann dimoun pa pou kontan li. Zot pe konpran sa bien? Ki mo apel move loder, se bann lipokrizi, zalouzi, bann mesanste de ker, mansonz, tou kalite bann kiksoz koumsa. Hein, pa oule nou, pa dakor nou prosin arive, et cetera. Se pou sa ki Zezi dir touzour, nou pou get touzour dan nou pasaz de Matie 14. Si vreman nou dir nou kontan Zezi, be nou apele pou obeir seki Zezi dir nou. Matie 16, mo krwar bien. Wi. Matie 16, le verse 24 e 25. Mazinn bien, nou ti koumans par sa pasaz la, avek boukou dot ankor, e nou pou terminn sa seri letid la avek sa pasaz la. Zot pe konpran la? Avek ankor kelke pasaz ki Die pou donn nou. Parski touzour mo kontan, toultan mo kontan ena temwin. Ki fer boukou per mwa, parski ler zot vinn ek enn verse Labib ek mwa, zot tonbe. Mo pa dakor personn pran enn verse Labib, tir li dan so kontex, vini vinn diskit avek mwa. Mo pa dakor ditou, zame mo pou aksepte. Me si ou ena lakonpagnman avek verse ou pe montre mwa la, si ena temwin, parski mo Bondie pou mwa, mo Bondie ki mo servi, fodre ena temwin. Trouve la, enn zafer, li zize dapre de temwin, trwa temwin, ainsi de suite. Me enn sel kikenn vini limem, limem so temwin, limem so avoka, zame okenn gouvernman pa pou zame dir, sela inn donn rezon sela. Okenn, hein, okenn lalwa zidisier dan okenn pei, zame inn dakor ki enn boug vini, limem so avoka, limem so temwin, limem tou, e enn kriminel, bann la blansi li. Pa existe sa. Fode ena temwin. Akoz sa ki mo kontan lir Labib boukou, mo explik ou boukou dapre laparol ki ekrit dan se liv, liv glorieux, mysterieux. Matthieu, le chapitre 16, versets 24 et 25. Alors Jésus dit à ses disciples : Si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même et qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Car celui qui voudra sauver sa vie la perdra, mais celui qui la perdra à cause de moi la trouvera. E nou konn lezot bann pasaz, kouma dan Lik, tousala, nou ti lir dan premie zour, kot li montre, isi li dir renonce à lui-même, laba li dir, li pa dign pou et mo disip. Si enn kikenn, li pa pran so lakrwa, li swiv mwa, Zezi dir, li pa dign pou et mo disip. Hein? Enn pake, zordi nou blage, nou koz boukou. Nou kritik lezot. Ala, ler ou al lor internet, ena enn chaîne apel Jésus-Christ TV, Jesus Christ TV ou Jésus-Christ TV. Dir li kouma ou soz. Enn bann boug, zot konn tou defo sa bann om de Die la. Zot kritik tou sa bann om de Die la. Me zot, zot pena ni enn defo. Zot pli pir ki Zezi. Zot pli sin ki Zezi. Enn bann boufon koumsa. Hein? Zot pe konpran? La, Apartir demin, get, mont lor Jésus Christ TV, ou pou trouve bann la koumans dir, enn om de Die dan enn ti lil apel Rodrig, zot fini koumans konn mwa, zot koumans rakont ou ki mo ete. Enn pake zafer ki mo'nn fer, ki mo pa finn fer. Zot invant enn kantite kiksoz. Zot trouve, zot letan, sa chenn la, li zis pou kritik bann om de Die ki vreman pe fer lev de Die sinserman. Me mo etone sa bann boug la, zot pa kritik tou sa bann swadizan om de Die ki pe detrir lafwa kretienn. Zot pa kritik ni enn sa bann la. Hein? Bann kikenn ki pe vini vinn tikotak, sa zot pa kritike ditou. Alor, nou dan enn mond koumsa, nou pa pou kapav fer otreman. Me ou ek mwa ki la, nou kapav, hein, an Zezi Kris, nou kapav viv otreman. Nou lamem? E Zezi pou dir, si kikenn pa port so lakrwa, li pa dign pou et mo disip. Isi, li dir, si kikenn pa port so lakrwa, swiv mwa, li pa, kouma sa apel? Li bizin renons limem. Mersi, mo frer. Li bizin renons a limem. Renons a nou, se renons tou sa bann mesanste ki mo pe site toutlelon pandan sa letid la. Trouve la? E zordi nou pou get enn lot faz pou nou klotir sa, pou nou kapav klotir sa letid la, nou pou get enn faz ki apel lavegleman spiritiel. Lavegleman spiritiel. Enn kikenn ki aveg, deza, e si ou le bien, nou get sa langaz la bien avan, apre nou rant dan le detay. Lik, sapit 6. Lik 6. Se Zezi touzour ki pe koze, e pa ninport ki Zezi, se Zezi le Christ, notre Seigneur, notre Sauveur. Mo presize parski ena tro boukou Zezi. Zezi inn tir enn pake pou vinn dir li la, li pa la, et cetera, li ti la, li ti la. Hein? Donk alor, Lik sapit 6, le verse 39 e 40. Zezi pou dir isi, mo lir li. Il leur dit aussi cette parabole. Un aveugle peut-il conduire un aveugle ? Ne tomberont-ils pas tous deux dans une fosse ? Le disciple n'est pas plus grand que le maître, mais tout disciple accompli sera comme son maître. Amen. Boukou dir Zezi isi pe dir, pe koz antan disip par rapor a li. Konpran mwa bien. Premie, nimero 1, se par rapor a li. Me isi dan sa pasaz la, li pe koz bann kikenn ki swadizan pe kondir lepep de Die, me ki zot mem zot aveg. Nou lamem? Bann kretien ki temwagn Zezi Kris avek bann dimoun andeor, me ki limem kretien la, li pouri, li malprop. Zot pe konpran la? Zezi kler dan so lansegnman. Parski li poz kestion isi, li dir, eski enn aveg kapav kondir enn lot aveg? Li dir, sinon, toulede pa pou tom dan enn lafos? Parski li vre, toulede aveg. Lerla li dir koumsa, enn disip, li pa kapav deklar li pli siperyer, li pli gran ki so met ki pe ansegn li. Non. Me par kont, tou disip ki bien akonpli, ki konsome, ki bien konn, inn bien met an pratik lansegnman ki li'nn gagne de so met, sa disip la, li vinn parey kouma so met. Zot pe konpran sa bien? Li bon nou konpran sela. Alor, si Zezi pe koz avegleman isi, mo krwar nimero 1, se lavegleman spiritiel. E pou mo apiy mwa avek sa, pou mo bizin rod temwin. Atansion, ou pa krwar mwa. Nou pou rod temwin. Ki zot dir? Abe nou pou al rod temwin la dan Zan sapit 9. Zan sapit 9. Si nou pa les nou brize par lev de Zezi Kris, lev de lakrwa de Zezi Kris, li inposib pou nou kapav trouv kler, pou kondir enn lot kikenn ki dan marenwar. Zot pe konpran sa bien? Alor, le verse 39 touzour, Zan sapit 9, verse 39. Puis Jésus dit : « Je suis venu dans ce monde pour un jugement. » Ekout sa bien, hein? « Je suis venu dans ce monde pour un jugement. Je suis venu dans ce monde pour un jugement. » Quel jugement ça ? Pour que ceux qui ne voient point voient et que ceux qui voient deviennent aveugles. Nou kler la? Zezi dir li vini pou enn zizman. Pou bann kikenn dan sa ba mond la, pou bann kikenn seki aveg, zot trouv kler, me pou bann kikenn ki trouv kler, vinn aveg. Dan ki kontex Zezi ti pe koze dan sa lepok la? Zezi ti pe fer fas a enn bann relizie ki krwar zot konn tou, ki krwar ki zot ki ena lakle pou ansegn le mister de Dieu, lalwa de Dieu. Zezi pe gagn zafer avek sa bann relizie la. Trouve la? Bann Farizien, bann sakrifikater, souverin sakrifikater, se sa bann kikenn la ki Zezi ti ape met lanfaz dan so konversasion. Me zordi, kan nou amenn sa pasaz la dan lekor de Kris, Zezi pe koz avek mwa, li pe koz avek tou bann kikenn pretann ki zot sef legliz. Tou bann kikenn ki pretann zot bann gran bos. Zezi pe koz avek nou. Zezi pe koz avek nou. Akoz sa, nou bizin fer bien atansion ki nou ansegn lepep de Die e fer atansion lafason ki nou ansegn lepep de Die. Nou lamem? Zezi pe dir, li'nn vini pou enn zizman. Pou seki lespri ranferme, sa kikenn la so lespri ouver. Zezi pou ouver so lespri. Sa osi nou pou gete ankor dan laparol la, hein? Zot trouve? Zezi pe oule dir par la, pou bann kikenn, li'nn vini pou sa zizman la, pou bann kikenn ki deklar konn tou, ki deklar zot pli bel sef, pli gran sef. Trouve la? Ki krwar ki zot ki, kouma sa apel? Tou sorti de zot. Si pena zot, kouma dir, legliz pa existe. Trouve la, ikonpri mwa osi mo ladan. Trouve la? Alor Zezi pe koz avek nou, sa bann kikenn ki, hein, sa bann dimoun ki zot pretann. Zot konpran kifer mo met mwa ladan? Pou montre ou ki mwa osi mo fer erer kouma lezot. Nou, me selman la, Zezi selman so zizman pou port lor bann kikenn ki krwar ki zot pa fer erer ditou, ni dan zot fason prese, zot pa le sanz zot mantalite, zour ki zot inn etabli enn doktrinn dan zot legliz, zot pa le kas sa, zot pa le sanz sa, zot inn asarne pou vey lor la. Hein, trouve, se bann Farizien ki azir koumsa. Bann Farizien, Zezi pe dir, bann aveg. Sa bann relizie la, bann aveg. Nou lamem, vous autres? Amen. Li bon nou konpran sela. Si Jean-Clyde osi, si mo pa les Lesintespri gagn lakse pou sanz mo lavi, sa parol la pe koz avek mwa osi. Zot pe konpran mwa aswar la? Zot pe sezi? Laparol de Die, li koz avek nou tou. Trouve la? Ena bann konn tou dan sa mond la, dan lekor de Kris, ena bann konn tou. Trouve la? Bann intousab. Trouve? Si parmi lepep vinn dir zot, zot inn fer enn erer, zot sers tou le mwayin pou detrir sa kikenn la. Zot trouve? Tousala mo'nn trouve dan lekor de Kris. Zot trouve? Donk, deki to dir laverite, kouma akoz to'nn al tous enn zafer ki li'nn fer mal, li rod detrir twa, li sers tou mwayin pou li fer dimoun ay twa, pou dimoun pa kontan twa, et cetera. Zot trouve? Sa brizman la ki, sa avegleman la ki Zezi dir li'nn vini pou enn zizman, pou bann kikenn ki zot lespri ranferme, Zezi pou ouver lespri la, me pou bann kikenn ki zot lespri, zot krwar, zot krwar, zot deklar, kone ki zot lespri, hein, konn tou, ouver. Zezi dir, la, sa bann kikenn la, zot lespri ranferme. Zot pe konpran sa bien? Nou kontigne, nou al dan Mark sapit 4. Mark sapit 4. Alelouya. E mo redir ou, mo pou touzour dir ou, si pena brizman, parfin la pa pou monte. Si pena brizman, parfin de Lespri dan ou pa pou kapav monte. Parski li toufe. Zot pe konpran la, bizin briz sa lom sarnel la. Bizin les li brize. Parski dan lom sarnel rezid lorgey. Dan lom sarnel rezid bann malantandi, bann move konpreansion. Dan lom sarnel rezid tou bann mesanste di ker. Nou la mem? Dan lom sarnel rezid lazalouzi. Kan trouv enn kikenn pe arive, ou koz mansonz lor so size, swadizan pou detrir li. Zot trouve, mo fer fas avek tousala. Mo kone seki mo pe ansegn ou seswar, mo pe dir li par experyans. Trouve la? Donk alor, dan Mark sapit 4, mo ti bizin senk temwin la, mwa. Get konbien temwin nou pou al gete la dan laparol de Die la. E donk alor, Mark sapit 4, nou trouve ke bann disip pa ti pe konpran, pa ti pe konpran kan Zezi pe koz an parabol avek zot konsernan le semer sorti pou seme, et cetera. Hein? Kat later, Zezi ti pe koze kat terin diferan. Dan verse 10, dan verse 9, Zezi di, puis il dit, que celui qui a des oreilles pour entendre, entende. Ekout sa bien. Alors Jésus, le Fils de Dieu, hein, le maître de tout, li pa kone ki nou ena sa de gro vann la, sak kote la, li pa kone nou ena zorey. Me kifer li revinn? Savedir, la li pe koz zorey de lespri, zorey a linteryer. Trouve la? E li pou koz osi lizie lespri osi la. Li dir koumsa, wi, verse 9, que celui qui a des oreilles pour entendre, entende. Verset 10, lorsqu'il fut en particulier, ceux qui l'entouraient, so bann disip avek les 12, l'interrogeaient sur les paraboles. Alors, dans verset 11, Jésus dit, c'est à vous qu'a été donné les mystères du royaume de Dieu, mais pour ceux qui sont dehors, tout se passe en parabole, afin qu'en voyant, ils voient et n'aperçoivent point, et qu'en entendant, ils entendent et ils ne comprennent point, de peur qu'ils ne se convertissent et que les péchés ne leur soient pardonnés. Lerla dan verse 14, li dir, le semeur sème la parole, et cetera. Kan Zezi pe koz ceux du dehors, boukou krwar ki Zezi Kris pe adres li a selman bann payin. E li fos, parski Zezi Kris pe adres li dan enn nivo lespri. Trouve la? Zezi pa pe dir enn zafer natirel ki nou trouve koumsa. Kan li koz deor, li pa pe koz andeor sa batiman la. Non, li pe koz sa andeor spiritiel ki ena la. Zot pe konpran? Bann kikenn ki konn tou, me ki pa konn nanye. Zot pe konpran sa? Bann relizie. Bann gran, gran, gran filozof. Bann gran, gran kikenn ki kapav explik ou Bondie depi gramatin ziska tanto, me ki an realite, zot pa mem kone ki apel Die la mem. Zot pe konpran? Alor, Zezi pe koz bann andeor, savedir bann andeor kad de levanzil. Bann kikenn ki andeor le kad de lavre evanzil. Nou la mem? Amen. Sa bann kikenn ki andeor di kad de lavre evanzil, de la sainte doctrine de Christ. Sa bann kikenn ki andeor kad la. Sa bann kikenn ki pe al rod bann ti zafer dan Labib, bann ti verse dan Labib pou li piez so frer. Oh, to pa fer sa, to pa met sa, to pa fer koumsa, to mars koumsa, mars kouma papiyon anvole, li dir ou, Labib inn dir to bizin mars kouma papiyon. Sa bann kikenn la ki Zezi pe montre zot. Leper pa donn zot lokazion gagn revelasion de laparol pou ki zot pa sove. Lerla ou pou konpran ki ve dir par livre e dible dan mem lekor. Zot pe konpran sa bien? Dan lekor de Kris, ena livre e ena dible. Dible, ce sont des brebis. Livre, se bann gens du dehors. Bann ki andeor kad. Bann ki andeor le cadre de la saine doctrine de Christ. Bann ki andeor kad ki de, wi, mo dir de la saine doctrine de Christ. Lerla zot bizin azout enn kantite kiksoz pou kapav gard dimoun. Pou bann dimoun pa sove ale. Kanmem dimoun la pe mor, kanmem dimoun la pe malad, fer li pret serman, fer li fer tou kalite kiksoz pou ki li pa bouze ale. Parski so portmone osi inportan. Anfin, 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 anfin. Ok, zot pe konpran mwa, pep de Die? Li bon ki nou konpran sela. Nou bizin port nou lakrwa pou mars sinserman, fidelman a Zezi Kris. Zezi pa'nn dir ki nou pa pou fer erer. Okenn plas, depi Actes des Apôtres ziska Apokalips, pena ni enn plas ki'nn dir ki kan nou vinn kretien, nou vinn enn robo. Pena ni enn plas ki dir kan nou vinn kretien, nou vinn enn anz. Okenn plas pa'nn dir sa. Erer nou pou fer, me erer la, trouve, toutswit le Saint-Esprit de Dieu, li resezi nou, e kan li resezi nou, fodre nou repanti. Kan le Saint-Esprit de Dieu resezi nou, fodre nou repanti. Fodre nou pa fer latet dir. Zot trouve? Ena boukou mal konpran sa, dir ki le Saint-Esprit, li konvink nou. Non, dan Zan sapit 16, li koz le Saint-Esprit konvink bann payin. Trouve? Me nou, li resezi nou, li repozisionn nou. Zot pe konpran sa bien? Hein? Zot pe sezi mwa la? Li bon ki nou kone kot pe koz avek nou, parski sa Labib la, li enn sel Labib, li mem kouler, mem kouler lekritir, mem kouler paz. Me li pe koz avek nou kretien, bann anfan de Die, me li pe koz osi avek bann demon, bann lediab, li pe koz osi avek bann delinkan, bann sorsie, tousala, et cetera. Fodre ou pran seki pou ou ladan. Le Saint-Esprit pa konvink nou di pese. Nou, anfan de Die, nou pa sipoze fer pese. Konpran mwa bien. Me erer la, li la. Trouve la, lerla le Saint-Esprit, li resezi nou e li repozisionn nou, a kondision ki nou repanti. Me si nou krwar nou pli bon ki lezot, si nou pa le repanti, me tanpi. Bon, zot permet mwa bwar tigit delo, akoz fatige. Korek? Parey fatige osi pou gagn long konze osi la. Hein? Donk alor, nou pe trouve isi, nou pe trouve isi dan Mark, li rekoz nou ankor lavegleman. Ou trouve? La, mintnan nou lir enn listwar, enn long resi pou montre lavegleman spiritiel. E lor la, mo pou al terminn dan sa bann dimansion la. Lik 24. Ok, ou kapav lir li, ou kapav lir li depi verse 13 ziska, si ou le, ziska verse 49 mem. Li pe koz, ki li pe koze lor la? Si nou pran verse 13 la, nou trouve ki ti ena de disip ti pe al dan enn vilaz ki nome Emaüs. Vilaz la, li inpe lwin de Zerizalem, 60 stad. Alor, Zot pe koze antre zot, zot pe rakont seki'nn pase, hein, kan Zezi Kris ti mor, hein? Alor, zot pe rakont seki'nn pase, zot inn tann dir li'nn resisite, tousala. Pandan ki zot pe koze, pe diskite antre zot de, dan verse 15, Zezi inn apros li, Zezi fer larout avek zot, Zezi mars avek zot, dan verse 15. Me zot lizie, dan verse 16, dir zot lizie ti anpes zot rekonet Zezi. Nou aret la, nou pou kontigne apre. Zot lizie anpes zot rekonet Zezi. Poukwa? Parski zot lizie natirel, sa lizie natirel la ti pli vivan, ti pli vre dan zot dan sa ler la, ki sa lizie spiritiel ki zot ti bizin rantre, get avek. Zot pe konpran? Nou lespri ena lizie. Hein? Nou lespri ena lizie. Parey sa lizie lekor ki nou pe trouv dan nou lekor la. Enn, li fer enn dekor, enn dekorasion. Pou paret bann zoli dimoun. Me so lesansiel, so lesans de sa de lizie la, se ki limem ki amenn dan nou lam, dan nou let charnel, li amenn tou seki, tou bann linformasion ki nou kapav, tou bann kouler ki nou kapav trouve, hein, li amenn tousala. Trouve la, sa de lizie ki nou pe gete la. Trouve la, dan nou lekor fizik, li fer zis bote, hein, me se laport de nou lam. Zot konpran la? Nou let charnel. Lerla nou trouv bann kouler, nou trouv bann bote. Trouve la? Nou trouve, nou trouve, nou trouve, nou trouve, nou trouv bann bel, bel batiman. Nou trouv lamer, nou trouv bann pei, nou trouv bann avion, nou trouv tou sa bann zistwar la. Lerla, finalman, sa let charnel la, li telman rize, li blok nou, li fer nou res lor la mem. Nou get ke sa bann zafer natirel la. Zot pe konpran? Lerla, sa anpes nou trouv dan le sirnatirel. Alor donk, isi, sa de disip la osi, parey kouma nou tou ki la, zot ena de lizie kouma nou. Me, pou zot, zot inn trouv ek zot lizie, zot inn trouv Zezi pe sarye lakrwa. Zot lizie, hein, dir li fizik si ou le bien, me lizie pa fizik sa, hein, li form parti dan le fizik. Hein? Donk alor, parski personn pa kapav explik sa ti dilo ladan la ki, kouma, hein, bon, nou pa pe koz tousala zordi. Hein? Fizik se sa, parski mo pik enn zepeng, enn zegwi, enn tigit disan koule, me mo res touzour Jean-Clyde. Me si pran sa mem zepeng la, fons dan mo lizie. Fons dan mo de lizie, ki ariv mwa? Hein? Nepli trouv kler. E pou montre zot, atann, mo kontan explike mwa, mo kontan explike parski ena pou dir koumsa, be, bon, mo kone lizie fizik mwa. E la, be, mo explik sa bien. Donk alor, sa de kikenn la, sa de disip de Zezi la, zot inn trouv Zezi pe sarye lakrwa. Li pe amenn lakrwa la. Zot lizie fizik, si nou dir li koumsa, inn trouv Zezi pe amenn lakrwa. Zot inn trouv bann la trap Zezi, bat li, fwet li, met kouronn depinn lor so latet. Zot inn trouv Zezi Kris, bann la pran li, koulout so de lame, koulout so de lipie. Hein? Lor, koman sa apel, le lieu du crâne, koman, Golgotha, mersi mon frer. Lor Golgotha, zot pe konpran sa? Bann la inn trouv sa ek zot lizie fizik. Sitan zot inn met zot regar, zot inn brak zot regar lor sa lekor fizik Zezi la. Sitan zot inn brak zot regar lor sa Zezi so klou dan lame, li pe, zot konpran? Bann la zot lizie, sa de disip la, zot lizie anpes zot trouv Zezi resisite. Nou la mem la? Okenn personn pretann li pou trouv Zezi resisite avek so de lizie fizik. Zot pe konpran sa bien? Zezi kapav pran form, ninport ki form pou li prezant devan nou. Me fodre nou lizie spiritiel devlope pou nou trouv li. Zot konpran? Kan nou pou trouv li avek nou lizie spiritiel la, parski mo'nn deza fer lexperyans laparision de fwa. Hein? De fwa mo'nn gagn bann aparision. Hein? Me, les mwa dir ou, Li pa sa bann Zezi, bann la dir sanse inn trouv, inn gagn revelasion, Zezi inn debout devan zot, ti labarb blan, labarb blond, lizie ble la, hein, akoz inn trouv sa lor papie, inn ekrir, inn fer, inn fotokopie, sipa kwa. Non. Donk, alor, li mo, hein, li mo lexperyans personel. Donk, alor, e Zezi, sa Zezi, sa lizie fizik la, zame li pou reysi get trouv Zezi koumsa la, hein, get li koumsa la, san ki sa lizie la kase avek larder ki done laprezans de Zezi Kris kan li aparet avek nou. Zot pe konpran? Alor, pou sa, fodre enn kikenn ki brize, enn kikenn ki les Lesegner briz li, travay li. Lerla Lesegner travay sa de lizie fizik la, pou ki sa de lizie fizik la kapav korobore avek sa de lizie lespri la, koumsa ou ava trouv Zezi. Ou konpran ki mo pe dir ou? Me sinon, otreman, sa osi mo pe dir ou, ale al fer, ale al rod trouv Zezi la, hein. Non, atansion, atansion, parski ena enn bonom ki li veye, tou bann kikenn anvi fer gran, gran lexperyans, li vinn premie. Si ou pena enn gid, si ou pena enn kikenn ki pe gid ou, Satan vinn touzour avan, li avoy touzour so demon pou li avan. Zot pe konpran sa bien? Alor, li bon ki ou bien gete lor la, li bon ki ou bien, zot la pa fer, akoz sa souvan, mo defann bann kikenn, pa rod fer lexperyans sirnatirel ou tousel. Ena mor ladan. Ena mor ladan. Zot trouve la? Alor, avek sa lizie spiritiel la, kan Zezi pou travay, sa ki li dir li pou fer nou, li pou deblok sa lizie la, li pou ouver lizie la. Lizie nou lespri la, li pou ouver li. Kan li ouver lizie nou lespri, lerla nou trouv li dan so laglwar. Lerla nou trouv so grander. Lerla enn problem vini, nou pa pou trouv enn gro problem, nou pou trouv enn ti problem. Me mazinn ou, mazorite kretien, 80% bann kretien, zot ankor trouv bann gro problem. Trouve la? Zot Zezi, li tipti, parski zot pe trouv Zezi avek zot lizie fizik. Zot pe konpran sa? Zot pe servi zot konpreansion, zot sazes natirel pou zot get Zezi. Zot trouve? Me Zezi, se laglwar. Laglwar pa kapav trouve avek nou sazes sa. Fodre nou rant dan enn lot mond pou nou trouv laglwar. Fodre nou rant dan nou lot mond la. Ki mond nou ena? Nou ena lemond de lespri. Nou enn lespri, nou. Zot trouve? Zot pe konpran, bann kretien? Alor, ou pou Bondie kretien la, met to lafwa an pratik, met to lafwa an pratik. Me li pa pe trouv lafwa spiritiel, lafwa sirnatirel, to dir li met an pratik, kan tandis ki so lizie fizik, li, li pe trouv so problem. To pou kapav tir li ladan? Enn exanp. Enn dimoun li lor lili lopital. Dokter pe rann so lekor. Pe dir so fami rann so lekor. Hein? Aster la, dimoun la mem avek so fami, tou pe trouv enn kadav. Eski li pou leve? Li pou mor. Li pou al antere. Me si omwin enn dan lafami vini, zot sinpleman, zot nek, sa kikenn la nek trouv dan lespri. Li pou trouv lagrander de Zezi, li pou trouve ki sa kikenn la pou releve. Zot pe konpran? Zot pe konpran la, hein? Nou lespri ena lizie. Me sa lizie la ki bizin reouver par, e ki pou ouver sa? Okenn zom lor sa later la pa gagn okenn pouvwar. Kan li dir ou li enn profet, li enn ninport ki li ete, li pena pouvwar ouver ou lizie spiritiel. Trouve la? Fodre Zezi Kris tousel. Amen. E fer bien atansion akoz lot kote Satan osi kapav ouver lespri, sa lizie spiritiel bann dimoun pou fer bann move kiksoz, et cetera, et cetera. Hein? Fer bien atansion. Akoz sa, dir lespri de lerer avek lespri veritab, hein? Zot paret idantik, zot paret, kouma dir, ou gete, ou tou, dir toulede mem zafer, me ler gete, ou kapav al, ou kapav trouv ou dan lanfer demin. Donk alor, nou trouv sa de kikenn la, zot lizie natirel, zot lizie natirel ti anpes zot rekonet Zezi. Bon, dan Lik 24 la, zot rapel. Hein? Sa, zot lizie natirel anpes zot rekonet Zezi. Li dir sa bien dan verse 16. Li dir, mais leurs yeux étaient empêchés de le reconnaître. Hein, sa anpes zot rekonet Zezi. Parski pou zot, zot kone Zezi inn mor. Pou zot, zot pe trouv ladefet. Parski dan zot konpreansion, kan Zezi inn dir limem larezireksion, limem lavi, zot inn krwar dan li dan enn fason efemer. Zot inn krwar, konn bann dimoun dir, "Mo seye." Nou dir li koumsa, "Ou pou geri la, ou." Trouve la? "Ou pou geri, nou priye pou ou, ou pou geri." "Wi, sey priye pou mwa, silvouple, sey priye." Trouve bann dimoun ki ena enn kantite krwar Zezi koumsa. Zot sey krwar Zezi, zot sey krwar dan seki Zezi dir. Sa de disip la, zot inn esey fors zot pou zot krwar seki Zezi pe rakont zot. Zezi pe dir li pou al mor e li pou resisite. Zot inn esey krwar. Me, malerezman, zot pa finn krwar dan zot leker. Ou konpran sa bien? La, lerla, Satan profit la, zot lizie natirel anpes zot trouv Zezi de glwar. Anpes zot trouv laglwar de Zezi, anpes zot trouv Zezi resisite. Konpran? Zot lizie natirel anpes zot trouv sa Zezi resisite la. Parski Zezi resisite ki pou kapav tir zot dan pese, Zezi resisite ki pou kapav tir zot dan zot problem. Me zot, zot ankor trouv Zezi krisifiks. Akoz sa, ena mazorite dit kretien, zot ador bann krisifiks. Enn bout bronz. Zot ankor trouv Zezi an bronz. Fizikman, zot lizie permet zot trouv enn Zezi an bronz lor enn lakrwa. Zot lizie permet zot trouv enn Zezi an kwiv. Ou konpran sa bien? Sa ki ou bizin fer bien atansion. Ki Zezi ou krwar ou? Ki Zezi, dan ki Zezi ou krwar? Mwa, mo krwar dan Zezi Kris, mor lor lakrwa e met dan tonbo, sorti dan tonbo vivan. E li mont osiel, li pe siez a la drwat de la mazeste divinn an se moman mem, li pe intersed pou mwa. Zot pe konpran sa bien? Li bon nou konpran sela. Pep de Die, li bon nou konpran laparol de Die avek nou lespri. Pol dir, mars dan lespri. Pol dir koumsa, mem nou batay osi, fode pa nou amenn bann batay natirel. Non, nou batay li spiritiel. Ok? La nou trouve, alor Zezi koumans dir zot, e wi, il leur dit, verset 17, de quoi vous entretenez-vous en marchant pour que vous soyez tout tristes? Bann la pe sagrin. Trouve? Natirelman, zot pe sagrin parski sa kikenn apel Zezi la, inn dir li pou delivre nou, li pou aras nou sou lanpir de sa bann, sipa kisannla ti pe regne dan sa lepok la, hein. Alor, hein, ala kom de move sans, ala limem linn al mor. Ala bann la inn touy li. Zot pe sagrin. Ena enn kantite kretien la, get fim de Zezi de Nazaret. Hein, akoz sa, mo pa kontan get sa fim la, mo pa gete mem, mo get Zezi dan Labib. Hein, mo trouv li dan Labib. Ena enn kantite kretien, mo deza al enn konser, ler pe, pa enn konser, sipa ki ti fer la, me ti pe pas enn bout Zezi ladan. Enn konser mem sa, ti pe, enn kantik pe zwe, me pe pas enn bout Zezi. To get kretien kouma vers la, oh. Plore sa. Mo ser, oh, plore, mo dir ou. Hein, ou tann, ta gete kouma bann la pe fer li mizer. Mo pe sot. Sak fwa ki, si mo ti bizin pou get fim Zezi de Nazaret, si mo get li 10 fwa par zour, 10 fwa mo danse, mo sote, mo pile, parski si li pa ti ankes sa bann kou la, mo pa ti pou sove. Amen. Ou trouve? Alor ki mo explik ou, boukou, zot konn enn Zezi, me zot konn li par zot lemosion, zot konn enn Zezi dan lemosion. Samem ki zot plore, samem ki ena boukou, hein, samem ki ena boukou, bann, hein, zot kouma lom de Die ariv avek zot, bouf! Trouve la? Zot pe konpran? Bann kretien emosionel apel sa. Les mo dir ou, lien emosionel, li satanik. Lien emosionel, li satanik. Li demoniak. Mo anvi enn kikenn vinn demanti mwa. Ou trouve? Alor, zis pou montre ou ke bannla tou tris, zot pe sagrin. Sel kikenn ti'nn promet nou pou tir nou dan problem kot nou ete, ala li la, limem li mor. Zot pe sagrin. La nou trouve touzour Lik 24, mo pe lir la, hein? Verse 18, enn parmi zot ti apel Kleopas. Li reponn Zezi, li dir, "Ki? Eski to tousel ki sezourn a Zerizalem, to pa mem konn, to pa kone ki'nn arive dan sa zour ki nou ete la? To pa kone sa? Hein?" Zezi reponn dan verse 19, "Kwa?" Lerla, la li koumans explike, "To pa kone seki'nn arive osize de Zezi de Nazaret? Hein? Li ki ti enn profet pwisan an ev e an parol devan Die e devan tou lepep. Hein? To pa kone kouma bann prinsipo sakrifikater e nou bann mazistra finn livre li, inn fer li kondane amor e krisifie li? To pa konn sa? Hein? Nou, nou ti pe espere ki li pou sov Izrael, li pou delivre Izrael, etsetera, etsetera, etsetera." Donk, ou trouve, bannla antretenir. E ki zot pe koze? Zot pe koz avek Zezi. E ki zot pe koze la? Zot pe koz avek enn Zezi glorifie, me zot pe koz enn Zezi ki inn al lor lakrwa, inn al mor lor lakrwa. Zot trouve la? Zezi inn fini, li reveye, li'nn glorifie, zot ankor, zot pe koz li kouma laba la. Touzour krisifiks. Zot pe konpran? Hein? Parey kouma enn zour, enn kikenn ti ape vinn exorsiz mwa. Zot sef relizie dir sanse nou per lakrwa. Hein? E ou la? Ou kapav sa, kanmem, kanmem, si mo lekor resi ti krisifiks la, 400, 500 mo met dan mo pos, mo pe ale, mo pa per sa bann zafer la. Me zis mo dir ki li pa vre. Sa enn tou mo pe dir. To ve vinn, ape vinn exorsiz mwa. To ve? Hein? Wi. Ok. Zot sef relizie dir sanse bann Dormition per lakrwa. Pa kiksoz pou fer riye sa. Mo riye. E ki pe vinn exorsiz mwa, ou kone kisannla? Li enn sorsie. Li dan laverite, li, hein? Li dan laverite, mo dan lerer, li enn sorsie. Dimoun vinn kot li, vinn bat kart, vinn amenn larzan, tousala. Parski li res dan mo semin, sa mo pe dir ou, mo monte desann toulezour, li res dan mo semin, alepok. Aster li nepli. Hein? Pou montre ou ke boukou kretien dozordwi konn Zezi koumsa. Mem dan legliz, mision, mem dan mision, enn kantite kretien konn Zezi koumsa. Zot konn enn Zezi dan sa manier la. Zot pa resi konn, zot pa resi trouv sa Zezi glorifie la. Parski si enn kretien ti trouv Zezi glorifie, li ti pou kone deki li sas enn demon o nom de Zezi, demon la bizin ale. Li ti pou kone deki li priye, li donn lord maladi la kit lekor so fami, ale, maladi la ti pou oblize. Kouma nou koz sa nom la, bann demon tranble, tou seki ti pe fer dezord dan lafami, kas pikan, ale. Zot pe konpran sa bien? Parski le nom de Zezi, li sirpas tou bann nom. La nou trouve, e bannla kontigne koz avek Zezi. Ekout verse 22 ki zot dir, touzour Lik sapit 24. Zot dir Zezi kouma? Il est vrai ki de trwa fam dantre nou inn telman etone, inn etonn nou, hein? Zot inn rant, zot inn al ver sepilk kot ti met Zezi laba, hein? Zot pa inn trouv lekor Zezi. E la zot inn vinn dir nou koumsa, ki bann anz inn dir, bann anz inn aparet avek zot, inn dir ki Zezi li vivan. Il est vrai que, kan dimoun koze, li dir, il est vrai que, vedir li pe dir, bannla pe rakont nou enn zistwar. Il est vrai zot pe dir sa, me nou, nou kone li pa koumsa. Zot pe konpran? Hein? Pourtan, Labib inn presize lao dir de disip de Zezi. Pa inn dir de payin. Se de disip. Zordi, mazorite kretien koumsa dan lekor de Kris, zordi, par bann fo ansegnman. Zot pa inn resi rankontre le Zezi glorifie. Le Zezi vivan, le Zezi ki vreman inn mor dan nou plas, me li'nn resisite dantre lemor e li vivan au siècle des siècles à la droite du Père. Zot pa'nn rankontre se Zezi la. Zot pe konpran? Boukou kretien koumsa dan le corps de Christ d'aujourd'hui, par bann fo ansegnman. Zot trouve la? Donk alor, la nou trouve, bann la pe dir, il est vrai ki bann sertenn fam inn vinn dir, sanse nou tous, sanse anz inn dir Zezi vivan, et cetera. Bon, alor li dir quelques-uns de ceux qui étaient avec nous, oui, quelques-uns bann ki ti avek nou, inn al o sepilk, zot inn al gete, zot inn trouve lasoz kouma bann fam la pe dir, me li, pourtan li, nou pa'nn trouv li, nou. Zot pe bon dir ki li'nn resisite, wi, li vivan, zot inn dir li vivan, me nou, nou pa'nn trouv sa, nou. Savedir, nou de, nou pe retourn kot nou normal, parski perdi letan res ek sa bann la, bann fou sa, zot pe dir ki swadizan Zezi vivan. Zot pe dir sanse, bann fam la pe dir sanse inn trouv, anz inn dir zot Zezi vivan. Bann lot bann disip inn ale, inn pa'nn trouv lekor Zezi, hein? Alor, be, nou pa pou res ek enn bann boug koumsa, nou. Nou pe al kot nou. Hein, nou pa pas lanwit. Verset 25, alors Jésus leur dit : Ô hommes sans intelligence, et dont le cœur est lent à croire tout ce qu'ont dit les prophètes. Ne fallait-il pas que le Christ souffrît ces choses et qu'il entrât dans sa gloire ? Hein? La, li koumans par Moïse. Et commençant par Moïse et par tous les prophètes, il expliqua dans toutes les Écritures ce qui concerne Jésus. La, Zezi koumans explik zot ki'nn dir. Li koumsi aswar la, mo pe explik ou dan Labib la ki'nn dir. Pourtan ou ti ena Labib la, pourtan Labib la pe koze, me ou konn Zezi, enn Zezi, li pli tipti ki ou problem. Enn Zezi, li pli tipti ki ou maladi, li pli tipti, li pena lafors, li pena pouvwar, li pa glorifie. Trouve, akoz sa ki boukou kretien krwar tou bann rabasaz de bann sertin kikenn ki apel zot om de Die. Mo dir sertin. Parski sa bann kretien la pa kone, zame zot inn rann zot kont ki zour zot aksepte Zezi Kris kom zot Segner, si vreman zot sinser a li, zot ena mem pouvwar, mem pwisans ki sa bann swadizan gran om de Die. Zot pe konpran sa bien? Parski ena Lespri Zezi, Lespri de Zezi, se mem Lespri ki dan tou le kretien. Avan de devenir paster, avan mo ti gagn sa tit paster la, mo ti enn kretien. Seki pli inportan pou mwa, se kretien la, mo kretien. Paster la, sa enn detay sa. Zot pe konpran? Alor, ou trouve kouma lespri di mond akapar lekor de Kris? Parski dan lemond, li koumsa. Deki boug la vinn minis, li nepli kone si li enn imin, parski li dir li minis. Be avan minis la, li ti enn imin, imin la ki vinn minis. Pa minis la ki vinn imin. Nou la mem? Ah, pa paster la ki vinn kretien. Kretien la ki vinn paster. Kretien la ki vinn, sipa, om de Die, lot e lot. Pa sa bann tit la ki vinn kretien. Zot pe konpran ki mo pe dir? Donk alor, hein, la, nou trouve, le Segner ansegn zot tousala. Right? Letan zot inn, verse 28, letan zot inn ariv pre di vilaz, kot zot pe bizin ale, alor, il parut vouloir aller plus loin. Alor, Zezi met enn de trwa pa, enn tipe plis, koumsi li pe kontign so larout, li pe ale, li. Verse 29, lerla zot demann Zezi, be, res avek nou, kot to pou ale aswar la? Hein, aswar pe vini. Hein? Be, deza pe fer tar. Be, res avek nou. Labib dir li rant avek zot, li rantre ansam ek zot. Verse 30, pandan ki zot atab, li atab avek zot, li pran dipin, apre ki li fini rann gras, li kase, li donn zot. Ki arive lerla? Verse 31, alors leurs yeux s'ouvrirent et ils le reconnurent, mais il disparut devant eux. Hein? Boukou kretien koumsa. Kan zot pe koz avek Lesegner, zot pa konn li. Zot pe koz avek li, zot pa konn li. Zot dan enn problem, zot pe koz avek Lesegner konsernan zot problem, zot pa kone si Lesegner, li la, li dir, "Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde." Amen. Zot trouve la? Boukou kretien koumsa, zot pe koz avek Lesegner, me zot pa konn li, zot pa kone si li la. Me dan enn klindey, kan Lesintespri ouver zot leker, zot lizie spiritiel, toutswit zot dir, "Ah, sa pasaz Lekritir la vini. Oh, be Zezi, be kan Zezi avek, ler rod Zezi, Zezi pa la." Kot inn ale? Trouve la? Zezi fini ale. Zot trouve? Erezman, dan verse 45, parski zot al lir listwar ziska lakaz, zot lakaz kot zot, be, parski mo pou terminn preske la. Donk, alor, dan verse 45, li montre ki, alors il leur ouvrit l'esprit afin qu'ils comprissent les Écritures. Zot trouve? Zezi, inn ouver zot lespri pou zot konpran ki ekrir dan sa bann roulo Lekritir. Sa lepok la, pa ti ena bann ti Labib kouma nou zordi. Zot pe konpran sa bien, zot? Nou lamem la, nou kler nou la? Li bon ki nou arive konpran ki mwa ek ou, nou bizin ena enn rankont personel avek Zezi. Mo madam, mo bann zanfan, zot oblize ena enn rankont personel avek Zezi Kris. Fot de kwa zot pe al dan lanfer. Trouve, ena boukou zanfan paster, zot krwar akoz zot papa pe servi legliz, zot krwar zot ena drwa fer ninport kwa, zot pou sove. Aret fer riye do kamarad, zot pe al dan lanfer. Amwin zot rankontre Zezi personelman. E ena boukou papa, bann paster papa, zot pa mem explik zot zanfan sa verite la. Lerla zanfan la krwar ki li ena drwa fer tou. Les mo dir zot, bann zanfan paster, mo zanfan ikonpri. Les mo dir zot, ti ena enn om, enn sakrifikater, ti apel Eli. Pa profet Eli, hein. Sakrifikater, ti apel Eli. Ti ena de garson. Sa de garson la fer ninport kwa dan letanp. Zot kous avek bann zenn fi, zot kous avek bann fam, zot pran bann manze ki bann la vinn ofer, bann lofrand, zot servi bann lofrand. Zot trouve? Les mo dir zot, hein? Wi. Ok. Les mo dir zot, sa bann zanfan, sa de garson sakrifikater Eli la, Bondie dir avek, Bondie, premie zafer, Bondie frap zot papa davegleman. Trouve, al lir Labib, ou pou trouve. Bondie frap zot papa davegleman.